Le corté la yugular a mi hermano menor con el cuchillo de la cena familiar, mientras la abuela rezaba el rosario en la sala contigua. No fue un arrebato de locura, fue el clímax de una década de mentiras que me robaron todo: mi esposa, mi fortuna, mi alma. Y cuando su sangre caliente empapó el mantel bordado por mamá, susurré: esto es por papá, por la tradición que pisoteaste. Papá dijo: las tradiciones son para padres. Este año puedes saltártelas. Yo acepté y luego el mundo se derrumbó en un torbellino de traición que me convirtió en el verdugo de mi propia sangre. Aquella Nochebuena en nuestra casa de las afueras de Sevilla, con el hereume a turrón y el eco de villancicos, mi hermano Javier me miró con esa sonrisa ladina que siempre había odiado. Tenía 25 años, yo 32, y él era el niño mimado, el que papá siempre había protegido. Hermano, relájate, me dijo, alzando su copa de cava. La vida es para los vivos, no para los muertos como papá. Las palabras me quemaron como ácido. Papá había muerto 2 años antes, un infarto silencioso en su estudio, rodeado de facturas impagadas y secretos que Javier y yo ignorábamos. O eso creía yo. Esa noche, después de que la familia se dispersara entre risas falsas y abrazos huecos, encontré la carta en el bolsillo de su chaqueta. Una misiva arrugada, escrita con la letra temblorosa de papá: Javier, hijo, no le digas a tu hermano. El dinero de la herencia es tuyo, él no lo merece después de lo que le hizo a Elena. Elena. Mi esposa. La mujer que Javier había seducido en mi propia cama, mientras yo sudaba en la oficina salvando el negocio familiar de la ruina. El PH símbolo 1 EABNN símbolo 1 Edenweb me invadió como una ola del Guadalquivir encrecida. Recordé las noches en que volvía exhausto de las reuniones con inversores en el centro de Sevilla, solo para encontrar a Elena distante, con excusas sobre dolores de cabeza. Y Javier, siempre ahí, ayudando con las cuentas del bar familiar que papá me había legado. El bar El Olivo, nuestro orgullo en Triana, donde el olor a aceitunas fritas y jerez se mezclaba con las historias de flamenco y pasiones contenidas. Yo lo había convertido en un éxito, expandiéndolo a un restaurante con terraza sobre el río, atrayendo turistas y locals por igual. Pero Javier, con su encanto de gitano y su lengua viperina, lo había saboteado desde dentro. Caminé por las calles empedradas esa noche, el frío de diciembre calando mis huesos, mientras la ciudad dormía bajo luces navideñas parpadeantes. Sevilla, mi Sevilla, con sus patios floridos y sus secretos enterrados en las catacumbas de la catedral, parecía burlarse de mí. Llamé a mi amigo de la infancia, Miguel, el único que quedaba en quien confiaba. Miguel era el tipo equilibrado, el contable que había auditado nuestras cuentas durante años, el que siempre mediaba en las peleas familiares con su voz calmada y sus gafas empañadas. Reúnete conmigo en el bar, le dije por teléfono, mi voz un hilo de acero. Tenemos que hablar de Javier. Llegó media hora después, envuelto en un abrigo raído, con el rostro surcado por arrugas prematuras. Se había divorciado el año pasado, víctima de una infidelidad que lo dejó endeudado y solo. Dime que no has hecho nada estúpido, Carlos, murmuró al sentarse en la barra, donde yo ya había servido 2 chatos de manzanilla. Le conté todo: la carta, las sospechas sobre Elena, los movimientos extraños en las cuentas del bar. Sus ojos se ensancharon detrás de los cristales. Javier ha estado desviando fondos durante meses. Lo vi en los libros, pero pensé que era un error. ¿Y Elena? Dios, Carlos, lo siento. La vi con él en el mercado de Triana la semana pasada. El mundo se inclinó. Miguel puso una mano en mi hombro, su toque un ancla en la tormenta. No actúes solo. Vamos a la policía. Es fraude, tal vez más.
Pero yo ya sabía que la ley era lenta, corrupta en los rincones de Andalucía donde los lazos familiares pesan más que la justicia. Papá siempre lo había dicho en Sevilla. La sangre lava sus propios pecados. Esa noche, planeamos. Miguel sería mi conciencia, el puente entre mi rabia y la razón. Pero en el fondo, yo ya había decidido, la venganza no esperaría a jueces ni abogados. Sería mía, personal, inexeable. Los días siguientes fueron un torbellino de descubrimientos que me hundieron en un abismo de desesperación. Contraté a un detective privado, un viejo lobo de la Guardia Civil jubilado, que me entregó un dossier gordo como un ladrillo. Fotos granuladas de Javier y Elena en un motel cutre de la carretera a Córdoba, riendo como adolescentes. Transferencias bancarias que desangraban el bar, 100.000 euros evaporados en apuestas en casinos de Marbella y joyas para ella. Y lo peor, una grabación de audio donde Javier confesaba a un compinche: Carlos es un idiota. Papá le dejó el bar por lástima, pero yo soy el que merece todo. Elena es el premio. Y el dinero, el trofeo. La furia me consumía. Caminaba por el Alcázar al amanecer, entre jardines de naranjos que perfumaban el aire de promesas rotas, imaginando cómo le haría pagar. Elena me había llamado esa semana, fingiendo preocupación: cariño, ¿dónde estás? La Navidad sin ti es un vacío. Colgué sin responder, mi corazón un puño apretado. Ella era la traidora perfecta, hermosa, ambiciosa, con ojos verdes que habían cautivado a mi padre en las cenas familiares. Había crecido en un barrio pobre de la Macarena, soñando con ascender, y yo fui su escalera. Pero Javier, con su juventud y su audacia, la tentó con promesas de lujo inmediato. Miguel me salvó de la espiral. Nos reunimos en su pequeño apartamento en el barrio de Santa Cruz, rodeados de libros de contabilidad y botellas de vino a medio beber. Piensa en las consecuencias, Carlos, me urgió, sirviéndome un café negro. Si vas por la vía legal, puedes recuperar el dinero. Javier irá a la cárcel, Elena perderá todo. Pero yo lo miré fijo: la cárcel es para ladrones comunes. Él robó mi vida. Necesito que sufra como yo. Miguel suspiró, su rostro una máscara de conflicto. Él conocía el peso de la traición, su ex lo había dejado por un policía más joven. Entonces, hagámoslo inteligente. Sabotea sus planes. Haz que se hundan solos. Así nació el plan. Usé el bar como cebo. Anuncié una gran fiesta de fin de año, invitando a inversores de toda Andalucía. Javier mordió el anzuelo, creyendo que era su oportunidad de brillar. Elena asistiría, colgada de su brazo, luciendo un vestido que yo había pagado con mis sudorosas noches. Miguel falsificó documentos sutiles, facturas infladas, transferencias fantasma que apuntaban directamente a Javier. Yo, meanwhile, me convertí en el fantasma, vigilaba desde las sombras, grabando cada susurro traidor con un micrófono oculto en el bar. La noche de la fiesta llegó como un vendaval. El bar El Olivo bullía de vida, faroles rojos colgando del techo, mesas cargadas de jamón ibérico y gambas al ajillo, un guitarrista rasgueando bulerías que hacían vibrar el suelo. Entré por la puerta trasera, mi traje negro como la noche, el corazón latiendo al ritmo del cajón. Javier estaba en el centro, rodeado de admiradores. Elena a su lado con una sonrisa que ahora me revolvía el estómago. «Hermano», exclamó al verme, fingiendo sorpresa. «Pensé que no vendrías». Le devolví la sonrisa, fría como el acero. No me lo perdería por nada. Miguel estaba en la barra, asintiendo imperceptiblemente. La trampa se cerró esa noche. Uno de los inversores, un banquero de Málaga alertado por Miguel, confrontó a Javier con las pruebas falsificadas. «Esto es robo descarado», gruñó el hombre, agitando papeles.
Javier palideció, balbuceando excusas, mientras Elena se apartaba, sus ojos buscando una salida. El escándalo estalló, gritos, platos rotos, la policía llamada por un camarero leal. Javier fue esposado allí mismo, su rostro una máscara de incredulidad. Carlos, hijo de puta, esto es mentira. Pero el clímax no terminó ahí. Mientras lo arrastraban, Elena se acercó a mí, lágrimas surcando su maquillaje. Por favor, amor, fue un error. ¿Él me obligó? La abofeteé, el sonido seco ahogando la música. ¿Error? Tú elegiste la cama equivocada. La dejé allí, rota, mientras la multitud murmuraba. Miguel me palmeó la espalda, lo lograste. Justicia poética. Pero en mi interior, el vacío persistía. La venganza sabía a cenizas. A la mañana siguiente, el sol de enero se filtraba por las persianas de mi apartamento en el corazón de Sevilla, tiñendo las paredes de un naranja acusador. Me desperté con el sabor metálico de la bilis en la boca, el eco de los gritos de la noche anterior resonando en mi cráneo. Javier en la comisaría, Elena desaparecida como humo en el viento del Betis. Y yo, Carlos Ruiz, el hermano mayor, el heredero legítimo, sentado en el borde de la cama con una resaca que no era de alcohol, sino de odio puro. Llamé a Miguel a las 8 en punto. Su voz sonaba ronca, como si hubiera pasado la noche velando. «Está bien, ¿verdad?», preguntó antes de que yo dijera palabra. «La policía lo tiene. Fraude agravado. Más el adulterio que salió a la luz cuando Elena confesó todo para salvarse el culo». Reí. Un sonido amargo que me raspó la garganta. ¿Confesó? ¿Qué más sabes? Miguel dudó, y ese silencio me heló la sangre. Hay algo más, Carlos. La carta de tu padre. No era solo sobre el dinero. Papá sospechaba de Javier desde hace años. Le escribió porque Javier lo chantajeaba con algo peor. Colgué y me vestí a toda prisa, camisa blanca impecable, pantalones oscuros, el reloj de oro que papá me regaló en mi boda con Elena. Bajé a la calle, donde el mercado de Triana ya bullía con vendedores gritando precios de naranjas y pescado fresco. El aire olía a sal y a traición. Caminé hasta la comisaría en la Plaza de España, ese monumento a la gloria efímera de Andalucía, con sus azulejos que narraban conquistas pasadas. Javier estaba en una celda temporal, esposado a una silla, su rostro hinchado por la falta de sueño y quizás algún puñetazo accidente de un guardia. ¿Por qué?, le pregunté a través de la reja, mi voz un susurro letal. Él levantó la vista, ojos rojos inyectados en veneno. Porque tú lo tenías todo, cabrón. El bar, la mujer, el respeto de papá. Yo era el segundón, el que limpiaba tus mierdas. Elena me vio, me quiso de verdad. Y el dinero. Era mío por derecho. Mentiras envueltas en verdad a medias. Papá siempre lo había favorecido, cubriendo sus deudas de juego, sus aventuras con camareras del bar. Pero el chantaje al que Miguel aludía era nuevo. Dímelo del papá, exigí. Javier sonrió, torcido. Él mató a mamá. No fue cáncer, fue veneno lento. Lo descubrí en sus papeles. Quería decírtelo, pero tú eras su perrito faldero. El mundo se tambaleó. Mamá, muerta cuando yo tenía 20. Su cuerpo consumido en 6 meses. Papá siempre dijo que era el destino cruel de las mujeres en nuestra familia. ¿Veneno? Corrí de vuelta al bar, ahora sellado por la policía, y allané el estudio de papá con la llave de repuesto. Entre facturas amarillentas, encontré un frasco vacío etiquetado raticida, y una nota garabateada, perdóname, hijo. Javier lo sabe. No dejes que destruya a Carlos. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, mezclándose con el polvo. Papá, el pilar,
asesino por accidente o desesperación, para silenciar a mamá en sus delirios de pobreza. Javier lo había usado como arma. La rabia se transformó en algo más oscuro, una determinación glacial. Miguel me encontró allí, arrodillado entre papeles. Lo sé todo, le dije. Él se sentó a mi lado. Su presencia un bálsamo. Tu padre era un hombre roto, Carlos. La depresión lo consumía. Después de la muerte de tu madre, la verdadera causa fue suicidio, no veneno. Javier lo torció en su mente para manipularlo. Twist and twist, no asesinato, sino una ilusión alimentada por la codicia. Pero el daño estaba hecho. Planeamos el siguiente paso, demandar a Javier por difamación además del fraude. Y rastrear a Elena, que había huido a su familia en Cádiz. Esa tarde, conduje hacia el sur por la A4, el paisaje de olivares extendiéndose como un mar plateado bajo el sol implacable. Miguel iba de copiloto, contándome historias de su propia familia para distraerme, tíos que se odiaban por herencias, primas que robaban novios. La sangre es espesa, pero el rencor la hace agria, dijo. En Cádiz, encontré a Elena en la casa de su hermana, un piso humilde con vistas al Atlántico. Golpeé la puerta, y ella abrió, pálida como un fantasma. Carlos. Por favor, escúchame. La arrastré al balcón, el viento salado azotando su cabello. Dime por qué. Lágrimas. Excusas. Javier prometió divorciarte y casarse conmigo. Dijo que tú eras estéril, que nunca tendríamos hijos. Otra mentira, pero pinchó mi orgullo. La dejé ir con una advertencia: firma los papeles de divorcio, o te hundo con él. De regreso en Sevilla, el bar reabrió bajo mi gestión exclusiva. Los clientes volvieron, atraídos por el drama como moscas a la miel. El escándalo de los hermanos Ruiz. Chismorreaban las vecinas en el mercado. Mi reputación, manchada pero no destruida, se convirtió en arma. Era el héroe herido, el que luchaba por el legado. Miguel me ayudó a reestructurar las finanzas, inyectando sus ahorros como préstamo. Somos familia ahora, bromeó. Pero en las noches solitarias, el vacío me devoraba. Soñaba con papá, su rostro acusador: la venganza te come vivo, hijo. Semanas después, el juicio preliminar de Javier. La sala del tribunal en el Palacio de Justicia olía a cera y desesperación. Él, con traje barato, me miró con odio puro. El juez, un andaluz curtido con bigote gris, leyó las cargos: fraude, falsificación, extorsión emocional. Elena testificó en mi favor. Su voz temblorosa: Javier me manipuló. El twist llegó cuando el abogado de Javier presentó una grabación y voz, en una llamada ebria meses atrás, amenazando con hacerlo desaparecer. ¿Escuchaste eso? Él planeó todo. El juez frunció el ceño, y por un momento, el péndulo osciló. Salí del tribunal con el estómago revuelto. Miguel me esperó en el coche. Es bluff. Tú no lo dijiste, yo edité esa cinta para probar su truco. Ingenioso, pero riesgoso. La línea entre venganza y crimen se difuminaba. Esa noche, en un tablao de flamenco en el barrio de San Bernardo, bebí hasta el olvido. El cante hondo de la cantaora perforando mi alma. Ay, el amor que traiciona. La daga en la espalda. Bailé con una extraña, sus caderas contra las mías, buscando olvido en el sudor y el ritmo. Pero al amanecer, solo en mi cama, el plan final se cristalizó: no bastaba con la cárcel. Javier pagaría con su libertad, su orgullo, su vida tal como la conocía. Y entonces, el primer hilo se soltó: una carta anónima en mi buzón. Celo del reticida. Tu padre era un monstruo, y tú lo sigues. Firmado: un amigo de Javier. El pánico me invadió. Alguien más sabía. La venganza, que creía mía, se ramificaba en una telaraña incontrolable.
La carta ardía en mi mano como un carbón encendido mientras caminaba por las ramblas del Guadalquivir. El río murmurando secretos que nadie quería oír. Sevilla en febrero era un carnaval de máscaras, disfraces coloridos en las calles. Risas estridentes ocultando penas profundas. Pero yo no reía. ¿Quién coño eres? Garabateé en un papel y lo envié por correo a la dirección falsa que indicaba la carta a un apartado postal en el centro. Miguel, al enterarse, me regañó como un padre. Estás jugando con fuego. Carlos. Deja que la ley siga su curso. Pero la ley era ciega en Andalucía, donde los Ruiz éramos conocidos pero no intocables. Investigué solo. El apartado pertenecía a un prestanombre, un exconvicto que había trabajado en el bar años atrás, Pepe el Cojo, un tipo con muleta y rencor por haber sido despedido por papá. Lo encontré en un tugurio de la Alameda de Hércules, rodeado de yonkis y putas baratas. No sé nada, gruñó al principio, sorbiendo su cerveza agria. Pero un fajo de billetes de mis reservas menguantes aflojó su lengua. Javier me pagó para vigilarte. Sabe lo del veneno porque lo vio tu padre echando gotas en el té de tu madre. No fue suicidio, fue misericordia. O eso dijo. Javier lo grabó con un viejo teléfono. El horror me paralizó. Mamá, sufriendo cáncer terminal, rogando por el fin. Papá, el devoto católico, rompiendo sus votos para salvarla del dolor. Javier, un chaval de Queens entonces, espiando y guardando el secreto como una bomba de relojería. Lo usó para extorsionar, concluí, y Pepe asintió, cojeando hacia la salida. Cuidado, Ruiz. La sangre llama a la sangre. Regresé al bar esa tarde, el peso de generaciones en mis hombros. El lugar había revivido, mesas llenas de familias devorando paella. El aroma azafrán cubriendo el hedor de la traición. Pero cada risa me recordaba lo frágil que era todo. Elena reapareció esa semana. No como enemiga, sino como sombra arrepentida. Me esperó en la puerta del bar al cierre, envuelta en un abrigo raído, el maquillaje corrido por el frío. Necesito hablar, suplicó. La dejé entrar en el office, donde el retrato de papá nos observaba desde la pared. Era verdad lo de los hijos, confesó, sentándose en el escritorio donde una vez la había amado. Los médicos me dijeron que no podíamos. Javier prometió adoptar una vida nueva. Pero te traicioné por cobardía. Lágrimas genuinas, o eso creí. La abracé por un instante. El olor a su perfume, el mismo que me volvía loco, reviviendo fantasmas. Vete, Elena. Firma los papeles y desaparece. Pero ella se aferró, ayúdame a testificar contra él. Tengo miedo. El conflicto me desgarró. ¿Perdón? ¿O usarla como peón? Miguel, al saberlo, vino de inmediato. Es una trampa, Carlos. Javier la envió para ablandarte. Discutimos hasta el alba, su lógica contra mi instinto. Miguel era el ancla, divorciado, solo, pero íntegro. Piensa en tu futuro. El bar prospera, puedes empezar de nuevo. Pero el futuro era una ilusión. Esa noche, soñé con mamá, su rostro demacrado, susurrando venga, hijo, pero no te pierdas. Desperté sudando, el reloj marcando las 3. El juicio se acercaba, y con él, el twist que lo cambiaría todo. Javier fue liberado bajo fianza, pagada por un tío lejano de Córdoba. Apareció en el bar como un espectro, solo, sin Elena. Hablemos, hermano, dijo, sentándose en la barra vacía. Sus ojos, idénticos a los míos, brillaban con una mezcla de desafío y súplica. Papá mató a mamá porque ella lo engañaba contigo, no. Espera, con un amante. Yo lo vi todo. Quería protegerte. Mentira, o verdad retorcida. Le serví un jerez, mi mano temblando.
Prueba tu historia. Sacó un USB del bolsillo, video granulado de mamá en brazos de un hombre en el patio trasero. Papá observándolos desde la ventana. Frasco en mano. El shock me dejó mudo. ¿Mamá infiel? ¿Papá asesino por celos? La familia Ruiz se desmoronaba capa por capa. Únete a mí, propuso Javier. Demandemos la herencia juntos. Elena, fue un error, la he hecho yo. Dudé. El veneno de la duda filtrándose. Pero Miguel irrumpió entonces, alertado por un camarero. No le creas, ese video es editado. Lo verifiqué con un experto. Pelea física, Javier me empujó. Miguel lo contuvo. La policía volvió, y Javier fue reencarcelado por violación de fianza. En la soledad posterior, el H símbolo 1E1 y H símbolo 1E me invadió. Había perdido no solo dinero y esposa, sino la ilusión de una familia pura. Caminé por la feria de abril prematura en mi mente no. Era febrero, pero soñaba con sevillanas y casetas buscando consuelo en la cultura que nos definía. Visité la tumba de papá en el cementerio de San Fernando. Flores marchitas en la lápida. Perdóname, murmuré. La venganza me ciega. Pero el viento llevó mis palabras, y con ellas, la resolución, seguir adelante, pero con un precio más alto. La carta anónima llegó de nuevo, el video es real. Tu madre gritó tu nombre al morir. Firmado, Elena. El pánico se convirtió en furia ciega. La confronté en un café de la calle Sierpes, transeúntes ajenos al drama. Confiesa, exigí. Ella negó, pero sus ojos traicionaron miedo. Javier me obligó a escribirla. La abracé de nuevo, esta vez con saña. Elige bando. Ella eligió el mío, o eso juró. Pero en el fondo, sabía que la telaraña se cerraba. Miguel y yo preparamos el contraataque, expertos forenses para desmontar el video, testigos del bar para atestiguar el fraude. El clímax judicial se avecinaba, pero mi alma gritaba por más. La venganza no era solo legal, era personal, visceral. Y en esa noche de insomnio, planeé el golpe final, una confrontación en la cárcel, donde Javier confesaría todo ante un grabador oculto. El riesgo era alto, violación de visita, pero el premio, su ruina total. La cárcel de Morón de la Frontera era un monolito de hormigón gris en las colinas al norte de Sevilla, donde el sol de primavera ya calentaba las rejas como un hierro al rojo. Conduje hasta allí con Miguel a mi lado, el coche cargado de tensión silenciosa. Esto es una locura, murmuró él, ajustando sus gafas. Si te pillan con el grabador, acabarás dentro. Pero yo estaba más allá de la razón. La traición de Javier había excavado un pozo en mi pecho, y solo su confesión lo llenaría. Elena nos había dado la pista final, va a alegar demencia, culpar a papá por todo. En la sala de visitas, separada por plexiglas mugriento, Javier apareció encadenado, su arrogancia agrietada por el tiempo en celda. Vaya, el hermano pródigo. Se mofó, cogiendo el teléfono. Ven a redimirte. Ignoré el sarcasmo, activando el dispositivo oculto en mi corbata. Cuéntame la verdad sobre mamá. Silencio pesado, roto solo por el zumbido de fluorescentes. Luego, el derrumbe, papá la envenenó porque ella quería dejarnos. Tenía un amante, sí, pero también un plan, vender el bar y fugarse con el dinero. Yo lo vi preparar el té, y grabé por qué. Porque quería protegerte, Carlos. Tú eras el bueno. Lágrimas en sus ojos, genuinas por primera vez. Pero luego, usé el video para conseguir mi parte. Elena fue el catalizador. Ella odiaba tu ambición. Decía que la dejabas sola. El grabador capturó cada palabra. Un veneno digital que lo hundiría. Colgué el teléfono. Mi rostro impasible. Gracias, hermano. Esto acaba contigo. Salió esposado,
gritando maldiciones que rebotaron en las paredes. Miguel y yo escapamos al aparcamiento, el sol cegándonos. Lo tenemos, dije, reproduciendo el audio en el coche. Pero entonces, el twist que lo cambió todo, en la confesión. Javier mencionó a Miguel. Tu amigo el contable lo sabía todo desde el principio. Él falsificó las primeras cuentas para incriminarme, por celos de Elena. El mundo se invertía. Miguel, el leal, el mediador, traicionándome. Frené en seco en la carretera secundaria, girándome hacia él. Dime que es mentira. Su rostro palideció, manos temblando en el regazo. No todo, Carlos. Al principio, sí, alteré números menores para equilibrar. Elena me pidió ayuda, decía que Javier la maltrataba. Pero luego, me enamoré de ella. Quería salvarte, pero también tenerla. La confesión salió en tropel, un río de remordimientos. Miguel, el hombre que yo veía como hermano, había tejido la red desde las sombras. La furia me cegó. Lo empujé fuera del coche, puños volando en un claro polvoriento. Bastardo, ¿me usaste? Él no se defendió, solo sangró del labio partido. Lo siento. Elena y yo planeamos separarte de Javier, pero se salió de control. Elena, de nuevo en el centro. La llamé desde el arcén. Voz ronca, ven al bar. Ahora. Ella llegó al anochecer, temblando bajo las luces de neón. Miguel me dijo que eras infiel desde el principio, acusé. Ella negó, pero sus ojos daban vueltas como un toro en la plaza. Él miente. Javier y yo. Fue real, pero Miguel me chantajeó con fotos. La telaraña se enredaba, traiciones en capas, cada uno culpando al siguiente. Pasé la noche en vela, escuchando el audio una y otra vez, diseccionando mentiras. Al amanecer, el pH símbolo 1 e ABNN símbolo 1 Edenweb dio paso al cálculo frío. Usaría la confesión de Javier contra él, pero también exponería a Miguel. Elena, la variable inestable, la mantendría cerca para extraer más verdades. El bar se convirtió en mi fortaleza, contraté seguridad, instalé cámaras, transformándolo en un bastión de vigilancia. Los clientes notaron el cambio, las bromas se volvieron susurros, el ambiente cargado de electricidad estática. Semanas después, el juicio pleno en el Tribunal de Sevilla. La sala estaba abarrotada, primos lejanos, vecinos chismosos, periodistas de El Correo de Andalucía oliendo sangre. Javier, pálido en el banquillo. Su abogado un tiburón de Málaga. Miguel testificó primero. Su voz quebrada, vi irregularidades, pero Carlos me presionó para exagerarlas. El traidor virando la mesa. Yo salté del asiento. El juez golpeando el mazo. Miente. Elena subió al estrado. Jurando sobre la Biblia, Javier me sedujo. Miguel me protegió. Carlos. Carlos es inocente. Pero bajo juramento. Confesó el afer con Miguel. Un detalle que no esperaba. El jurado murmuró. El juez ordenó receso. En el pasillo. Confronté a Miguel. Esto termina hoy. Él, con ojos suplicantes, susurró, te salvé de la ruina total. Javier iba a quemar el bar. Parcial verdad, pero insuficiente. Presenté el audio en la reanudación. La voz de Javier confesando todo. El abogado objetó coaccionado. Pero el juez lo admitió. Y el veredicto cayó como un hacha, culpable en todos los cargos. 10 años de prisión. Javier me miró al ser llevado. No con odio, sino con vacío. Somos iguales, hermano. Salí a la plaza. Sol cegador. Flashes de cámaras. Victoria pírrica. Elena me esperó en el coche. Ahora podemos empezar de nuevo. La rechacé, tú eres parte del veneno. Miguel desapareció esa tarde, dejando una nota, perdóname. El dinero del bar es tuyo.
Yo me voy a Galicia. Huyó, cobarde. La soledad me golpeó entonces. Absoluta. El bar prosperaba, pero yo era un cascarón. Caminé por la Giralda al atardecer. La torre gótica simbolizando ascensos y caídas. Papá, ¿valió la pena? Pregunté al viento. Pero la venganza no acababa. Una semana después. Otra carta. Miguel tiene el video real de tu madre. Lo vende a la prensa. Firmado, un aliado. La cadena continuaba. Inexeable. Decidí cazar al último traidor. Sin importar el costo. Galicia era un mundo aparte, lluvia perpetua. Costas bravas y un aislamiento que curaba o mataba. Rastreé a Miguel hasta un pueblo pesquero en las Rías Baixas, usando contactos de un ex cliente del bar. Elena insistió en acompañarme, déjame redimirme. Rogó. Contra mi juicio, accedí, su conocimiento de sus secretos era arma. Condujimos en silencio. La A52 serpenteando entre eucaliptos que olían a melancolía. Te amé de verdad, murmuró ella en una parada. Javier fue escape. Miguel ilusión. No respondí. El amor era un lujo que ya no me permitía. Llegamos al anochecer. El Atlántico rugiendo como un animal herido. Miguel alquilaba una casita de piedra en Ogrove. Vistas al mar que devoraba barcos. Golpeé la puerta. Elena a mi espalda. Abrió en bata. Sorprendido. El olor a pulpo cocido flotando. Carlos. ¿Qué haces aquí? Lo arrastré adentro. Elena cerrando la puerta. El video. Dámelo. Negó al principio, pero bajo mi mirada, la misma que había aterrorizado a deudores en el bar, cedió. Está en una caja fuerte en el Banco de Pontevedra. Pero no es lo que piensas, tu madre se suicidó. Pero dejó una carta acusando a tu padre de abuso. Otro twist, abuso. Mamá. No infiel, sino víctima. El video era su testamento grabado. No asesinato. Lágrimas mías. Por primera vez en años. Miguel se arrodilló, lo encontré revisando papeles viejos. Javier lo robó y lo usó para chantajear. Yo quise decírtelo, pero temí perderte. Elena intervino, él me convenció de traicionarte para protegerte del dolor. La traición de Miguel era paternalista, no malvada, pero igual de destructiva. Devuélvelo todo, exigí. Fuimos al banco al amanecer, lluvia azotando el cristal. La caja reveló la carta, Carlos. Mi amor, tu padre me rompió el espíritu. El veneno fue mi elección. Por ti. Destruye el video allí mismo. Llamas en un fregadero de porcelana. Miguel lloró, aliviado. Ahora, libre. Pero yo no lo perdoné. Vuelve a Sevilla. Testifica contra Javier en apelación. O te entrego a la policía por falsificación. Asintió. Roto. Elena y yo volvimos solos. El camino de regreso un purgatorio de confesiones. Quiero el divorcio, pero también justicia para tu familia, dijo ella. La miré, viendo no a la traidora, sino a una mujer igual de herida. ¿Y si empezamos como amigos? Dudé, pero el vacío pedía llenarse. De vuelta en Sevilla. El verano ardía, ferias, romerías. El Guadalquivir como espejo de pasiones. El bar era un éxito, expandido con terraza flotante. Pero las pesadillas persistían, Javier en prisión. Miguel redimiéndose en terapia que pagué. Elena se mudó a un piso cercano, trabajando como camarera en el bar, mi concesión a su arrepentimiento. Los clientes la aceptaban, chismes olvidados en el vino. La familia se reconstruye, decía papá en mis sueños. Entonces, el contraataque de Javier. Desde la cárcel. Su apelación alegaba coacción en la confesión, citando testigos falsos, incluyendo a Pepe el Cojo. Pagado de nuevo. El juez ordenó nuevo juicio. La prensa revivió el escándalo, hermano Ruiz, venganza o conspiración. Mi reputación tambaleó.
Inversores se retiraron. El bar sangraba euros. Miguel testificó, confesando su rol, alteré documentos por amor equivocado. El jurado lo vio como redención, pero Javier Sabogado lo pintó como mi marioneta. El clímax llegó en la sala, Javier en el estrado, encadenado, declarando, Carlos planeó todo desde la muerte de papá. Él sabía del veneno y me culpó para quedarse con el bar. Pruebas, un diario falso. Mi firma en transferencias. El shock colectivo. Elena gritó, miente. Pero el juez vaciló. En receso, confronté a Javier en el corredor custodiado. Termina esto. Sí sé. Él sonrió, la sangre paga. Hermano. Esa noche, desesperado, visité la prisión solo violando reglas por un soborno a un guardia. En la celda, le ofrecí un trato, retira la apelación. Y te visito, te ayudo. Él rió demasiado tarde. Mamá me visitó en sueños, dijo que tú eras el monstruo. Luchamos, puños en la oscuridad, hasta que los guardias nos separaron. Heridas superficiales, pero el alma lacerada. Miguel me sacó de allí. Basta, Carlos. Deja ir. El veredicto final, apelación denegada. Javier a 15 años. Pero el costo, el bar al borde de quiebra. Elena embarazada de quién. Misterio. Es tuyo, juró ella. Pero la duda envenenaba. H símbolo 1E de 1 y H símbolo 1E ADN me invadió. La venganza había devorado mi vida. Vendí acciones. Salvé el negocio. Pero perdí piezas de mí. El embarazo de Elena fue el twist definitivo. Un rayo en la tormenta de mi existencia. Confirmado por ecografías en la clínica de Nervión. Un latido diminuto que me aterrorizaba y anclaba. ¿Mío? Pregunté en la consulta. Mano en su vientre. Ella asintió. Ojos verdes sinceros, de aquella noche antes del escándalo. Javier nunca consumó del todo. Mentira piadosa o verdad. No importaba. El niño era inocente. Un lienzo para redimir o condenar. Miguel, de regreso en Sevilla, se ofreció como padrino, déjame ayudar. Carlos. Mi traición no borra mi amistad. Lo acepté. Frágil alianza. Sevilla en otoño era poesía melancólica, hojas de plataneros cayendo en las plazas. El olor a castañas asadas mezclándose con jazmín marchito. El bar sobrevivió. Reinventado como espacio cultural, noches de poesía flamenca, donde Elena recitaba versos de Lorca sobre amores traicionados. Los clientes volvían, atraídos por la redención pública. Pero yo vigilaba las sombras, cartas anónimas cesaron. Pero el miedo persistía. Javier, desde prisión, envió una carta real, felicidades por el hijo. No lo arruines como papá a nosotros. H símbolo 1E de 1 y H símbolo 1E ADN en tinta. O manipulación. La quemé en el Guadalquivir. Cenizas flotando como promesas rotas. Los meses pasaron en una danza de emociones. PH símbolo 1E ABNN símbolo 1E den 9 por lo perdido. Toantín por el futuro. Desesperación en noches de insomnio. Elena crecía redonda. Su belleza amplificada por la maternidad. Caminábamos por el parque de María Luisa, carritos imaginarios en mente, hablando de nombres Andrés. Por el abuelo materno. Quiero ser padre, no verdugo, confesé una tarde bajo palmeras. Ella apretó mi mano, lo eres ya. Miguel organizaba finanzas. Su presencia un recordatorio de fragilidad humana. La traición nos hace fuertes, decía, citando a un filósofo gallego. Pero el pasado arañaba. Un periodista de ABC me contactó, historia exclusiva, el veneno de los Ruiz. Rechacé, pero él persistió, enviando fotos de mamá joven, radiante, con un hombre nor papá. El amante real, quizás. Confronté a Miguel, ¿sabías? Él negó, pero investigamos juntos. El hombre era un torero retirado, muerto en los 90s.
Rumor de afer con mamá. No abuso, sino pasión fugaz que papá malinterpretó. La carta de suicidio era grito de libertad, no acusación. Alivio mezclado con culpa, papá no monstruo. Solo hombre roto. Navidad se acercaba. La primera sin rencor. Decoramos el bar con luces y belenes. Tradición andaluza revivida. Elena, en su 8º mes, cantaba villancicos con voz angelical. Invité a familia lejana, tíos de Córdoba, primos de Granada. La cena fue catarsis, brindis por ausentes, lágrimas por heridas. Papá estaría orgulloso, dijo un tío, alzando copa. Pero en el postre, el teléfono sonó, llamada de la prisión. Javier, en huelga de hambre. Delirante. Ven, suplicó el capellán. Fui solo. Medianoche navideña. Lluvia fina en Morón. En la enfermería. Javier era un esqueleto. Tubos en brazos. Hermano. Grazno. Perdóname. El niño. Protégelo de mí. Confesión final, todo por envidia infantil, exacerbada por papás favoritismo. Lo abrase a través de la reja. Lágrimas saladas. Somos sangre, Javier. Moriremos así. Él sonrió débil, tradiciones para padres. Murió esa noche. Fallo multiorgánico. No venganza mía, sino karma inexeable. El funeral fue discreto. En el cementerio familiar. Elena, de mi brazo. Susurró, su acabó. Pero el eco persistía. Regresé al bar, donde Miguel esperaba con noticias, un inversor anónimo salvó las deudas, quizás un aliado secreto. La vida renacía. El nacimiento llegó en marzo, bajo un sol primaveral que bañaba Sevilla en oro líquido. Andrés Ruiz entró al mundo gritando en la maternidad de la Macarena, sus puños diminutos desafiando el destino. Lo sostuve, piel contra piel, el peso de generaciones en sus ojos míos, de papá, de Javier. Elena, exhausta pero radiante, sonrió, nuestro milagro. Miguel, en la sala de espera, lloró como un abuelo, lo hiciste, Carlos. La venganza. Ese monstruo que me devoró, se disipaba en el erume talco y futuro. Los meses siguientes fueron reconstrucción lenta. El bar floreció, Andrés Rincón con sonajeros y cunas, atrayendo familias. Elena y yo nos casamos de nuevo. Ceremonia íntima en el Alcázar. Votos renovados ante rosales en flor. Sin secretos. Juramos. Miguel se quedó, socio silencioso. Su redención en números equilibrados. Visitamos la tumba de Javier semanalmente. Flores frescas y oraciones mudas. Descansa, hermano, susurraba. Su muerte había sido el cierre. No victoria, sino liberación. Pero las consecuencias ondularon, la prensa archivó la historia como tragedia familiar. Mi reputación restaurada en círculos locals. Vendí parte del bar a un colectivo joven, inyectando frescura sin perder esencia. Paseaba con Andrés por Triana, su carrito traqueteando en adoquines, contando leyendas de flamenco y ríos traicioneros. Un día sabrás, hijo, pensaba, pero no el dolor, solo la fuerza. Un año después, el twist final no destructivo, sino sanador. Una carta de la abogada de Javier, herencia oculta. Un fondo que él había escondido por lealtad póstuma. Suficiente para expandir el bar a una cadena andaluza. Sangre redime, decía la nota. Elena lo vio como signo. Papá y Javier velan por nosotros. Miguel, ahora tío honorario, bromeó o nos maldicen desde el infierno. Reímos. Por primera vez sin amargor. Sevilla, eterna. Me acogió de nuevo, ferias con sevillanas danzadas en honor a los caídos. Romerías donde el jerez fluía como perdón. La venganza había sido un fuego purificador, quemando lo podrido para dejar cenizas fértiles. Miraba a Andrés gatear en el patio del bar. Y sabía, las tradiciones no eran cadenas.
sino puentes. Papá tenía razón, pero yo las había reescrito. En las noches, con Elena dormida a mi lado, reflexionaba. PH símbolo 1 e ABNN símbolo 1 e den 9 cediendo a paz. Toantina espontaneidad. H símbolo 1 e de 1 y H símbolo 1 e ADN a gratitud. La sangre traicionada se había limpiado. No con cuchillos, sino con tiempo y elecciones. Y en el silencio, oía el eco, la vida es para los vivos. Viví, al fin.